tumpah bosku. Bang. Guys, sudah kena kan gasing bosku, gawat. Wis. Wih, glosor terus, nggak bisa direm. Licin. Kanan, Bang. Oke, dari manapun yang penting aman bosku. Dari kanan bang, turun bang. Kantal dulu, kantal. Ada truk busok tangki. Menggasing bosku. Menggasing belakangnya bosku. Ini bang. Udah bang, udah ganjal. Kiri. Wis kena juga bosku. Sedikit bang, buka ganjal. Oke. Ya, truk tangkinya sudah naik dari jalur kanan bosku. Ya, ban depannya sudah mindset terus. Lempang. Kanan bosku, bersamaan dengan truk trailer Mercy. Trailer Kino. Gasing bosku. Tangki Nissan bosku. Guys, lemah bosku, tak kuat. Wih, kencang kali kencang. Wih. Truk Nissan tadi ya, sudah ditarik dengan truk temannya tangki Vector. Oke. Hai. Apa itu ya? Tiket.
ya buat ya itu tadi. Oke guys. Nggak bisa tinggal ya di turunan. Apa itu ya? Bitcap. Dodol Garut asli, aneka rasa buah. Oh, dari Jawa ini oleh-olehnya bosku. Dari Garut. Surabaya gitu. Oke. Trailer bosku, muatan trailer Scania. Trailer Hino. Gak asing bosku. Wih. Minggir mobil pribadinya. Oke bosku, ramai truk berat menanjak perlut. Banyak, wih. Wih. Gak ada yang mundur bosku. Ada 366 bosku. Ya, ada Hino Thermo King. Ya, gawat. Wih, tipis. Ekorado Jaya.
terlambat di sana ya bosku. Ya ada yang menyusul. Wih, gawat. Ada truk coklat di bawah bosku. Tadi dia bosku. Wis masuk kanan dia. Satu nih truk trailer bosku, Uso, bawa alat berat. Wis super grid ya.
Wis. TPO tumpah bosku. Bang. Guys, sudah kena kan gasing bosku, gawat. Wis. Wih, glosor terus, nggak bisa direm. Ah, licin tuh. Licin, licin. Nggak menggigit remnya bosku, saking licinnya. Apa itu? Kayak gitu. Kena pula tuh. Bintangnya tuh. Miring itu bintangnya. Putar kepala tuh ya? Tuh. Udah ditengkar bosku ya. Ya, sopir ngecek dulu bosku. Panas ya. Ya, turun sopirnya bosku. Ya, teman-temannya sudah turun bosku.
kanan aja. Kanan. Kanan Abang. Oh dia. Oke, dari manapun yang penting aman bosku. Dari kanan bang, turun bang. Sapu ganjal dulu ganjal. Longsor tuh. Coba bentar aja. Ya, sudah turun deh teman-temannya, krunya. Pelan. Ada di pos itu bang. Oke, abang ini mau atrek ya. Ya akan ditarik bosku sama truk temannya bosku. Oke. Abang itu sudah trek ya. Jadi mencoba menolong truk tangki ini yang menggasing akibat tumpahan CPO. Yuk kita pantau bosku. Truk ini sudah mundur ya. Untuk mencoba menarik truk ini bosku. Ini mencoba mengambil seling ya ke pos. Seling sudah dibawa ya.
bosku, ke truk untuk yang menarik ya. Alhamdulillah bisa bosku. Truk oren bosku 6x4 HD, bos muda. Ada truk tangki bosku, melaju saja dia dari kanan. Ada truk trailer bosku, muatan paku bumi. Ada truk buso tangki. Menggasing bosku. Menggasing ban belakangnya bosku. Ini bang. Udah bang, udah diganjal. Kiri. Kena juga bosku.
Oke. Antrik ya bosku. Gas sedikit bang, buka ganjal. Maju sekali. Oke. Ya, truk tangkinya sudah naik dari jalur kanan bosku. Sudah melengsar terus. Lempang. Gasing juga bosku. Oke, dicoba jalur kanan bosku. Bersamaan dengan truk trailer Mercy. Abang ini beritahu.
masing-masing bosku. Wih, ini gear mobil pribadinya. Tangki Nissan bosku. Guys, lemah bosku, tak kuat. Wih, kencang kali, kencang. Woi. Truk udah menurun ini bosku. Masih atrik ya. Kita pantau bus oren dulu sama bus coklat. Nissan tadi ya. Oke, Sudah ditarik dengan truk temannya tangki Factor. mobil Nissan untuk sudah dikawal ya bosku. Oke, sudah sampai puncak ya bosku. Alhamdulillah.